Papi a keda kla na ofisina. Kampion, e saliendo pa wak bo gana. Hurra papi! Kada aña mas di diesinko miyon mucha muher rond di mundu entre dieskuater i diesnuebe aña ta bira mama. I apesar ku shen aña pasá e mayoria di hende no tabata kaba skol sekundario, nan tabata kasa i haña yu na un edat relativamente hóben. E estilo di bida shen aña pasá no tabata eksigí un preparashon formal. Kontrario ku e ritmo di bida di awendia, edukashon a bira un nesesidat pa logra krese laboralmente i embaraso hubenil a bira un impedimento pa e avanse di hende muher na nivel edukativo, ekonómiko i soshal rònt di mundu. Tambe si nos kompará den pasado, e hubentut tabata hopi mas madurá i responsabel pa motibo ku bida no tabata asina kómodo manera awe i nan mester a traha pa yuda na kas, kaminda ku awendia e muchanan no ta traha i nan ta haña mayorí kos di nan mayornan. Bonochi, bon bini na e promé programa di Switch. Via Switch nos lo enfoká riba tópikonan soshal ku tur nos famianan ta konfrontando aktualmente. Nos a disidí di kuminsá nos promé programa papiando over di un tópiko ku apesar ku nos tur ta kere ku e no ta afektá nos, nos a bin ta aberiguá ku e ta afektá tur persona na Aruba. Na aña 2001 e fenómeno di embaraso hubenil tabata rondó na mundu i Aruba no tabata eksepshon. Pa e mesun tempu ei Casa Cuna Progreso, ATHA i Wit Gele Kruis a bin ku e inisiativa di sinta huntu pa yuda un mama hóben ku a aserká nan i ku no tabatin kaminda pa bai. E mama hóben tabatin mester di guia spesífiko i ayudo soshal i ekonómiko, i mirando ku tur e tres instansia ta traha pa e bienestar di mucha i hóben a disidí di trata e kaso aki. Ora ku e instansianan tabata trahando na e kaso, nan a ripará ku tambe tin otro instansia ku mester a wòrdu aserká pa nan duna nan parti, manera Departamento di Asuntunan Soshal pa duna guia. Un famia planea pa duna informashon riba e parti seksual, un voogdijraad pa duna informashon tokante e voogdij di e mucha i na e mama hóben, ku si ta mayor di diesseis aña por wòrdu konsiderá un adulto. Nan a ripará ku na Aruba hopi instansianan no ta traha huntu, pero pa por duna e guia, e sosten, e ayudo i e informashon korekto na un manera mas fásil a wak e nesesidat di lanta Sembra, Komishon di Embaraso Hubenil. Asina, di e manera aki, ta evitá ku e mama tin ku bula di instansia pa instansia. I asina e komishon aki lo trata e kaso spesífiko di embaraso hubenil. Awor ki kaba si bo wak ta kasi dies aña pasá i durante di e dies añanan aki nos a trata hopi kaso. Si mi bisa hopi, nos por bisa ku den tur e dies ultimo dies añanan bo tin kaso, bo tin shen pa shen sinkuenta te asta shen setenta kaso pa aña ku ta bin. Dus bo ta wak e kantidat ta hopi. Si bo kohe awor ki Un den un lapso di dies aña bo ta wak be dies ta un kantidat basta grandi di mayornan hoben ku tin riba nos isla. Hopi biaha komo un hoben, apenas si bo tin dieseis, diesinku, diesshete, diesocho aña, ta hopi difisil pa abo komo un hoben ku un yu pa bo por sigui por ehèmpel bo skol, bo estudio ta hopi importante, nos ta focus hopi riba esei. Hopi biaha den e guianan ku nos ta duna e hobennan nos ta bisa si bo skol ta hopi importante, kaba bo skol. Wak pa bo tin un bon futuro, e futuro ta pa bo yu tambe mañan, pa bo tambe por guia bo yu pa bo tin un bon trabou, bo por duna bo yu e mihor mañan, e tambe por tin un edukashon. I asina nos ta bisa ku e mester tin un kontinuashon, e mester tin un un aspekto di motivashon, di ayudo pa e mayornan hoben. Tambe nos ta bisa na mayor di e mayornan hoben, hopi biaha nos ta wak si bo wak e abuelonan, si nos yama nan e abuelonan, hobennan, nan tambe ta trahando ainda, nan no ta, nan no tin penshon, nan no ta na kas, dus hopi di nan ta trahando ainda, e mama i e tatanan ta traha, dus ken ta bai wak pa e yunan? Pasobra hopi biaha komo hoben apenas ku diesinku, diesseis, diesshete aña, ta hopi difísil pa abo komo un hoben ku un yu pa bo por sigui skol, Bo estudionan ku ta hopi importante. Kaba ku bo skol. Wak pa bo tin un bon futuro pa bo yu tambe mañan, pa bo tambe por guia bo yu, pa bo tin un trabou, pa bo por duna bo yu un mihó mañan. I nos no por lubidá riba e abuelonan hóben ku ta trahando ainda. Nan no tin penshon, nan no ta na kas. Dus ken ta bai wak p'e yu? Dus sembra Ta yuda bo yega na e kaminda pa un ayudo finansiero, informashon di krèsh òf en kaso ku e pareha hóben kibra fo'i otro, ken ta keda ku e yu, e tata, e mama? Nan lo kompartí e kustodia? Kon ta hasi ku e alimentashon? E diesdos instansianan ku ta forma Sembra lo duna e mayornan e informashon di e kaminda korekto pa kana. Sembra sa ku tin tren den komunidat i nan ta opservá kiko ta pasando ku e hóbennan, pakiko nan ta sali na estado, kiko ta e konsekuensianan, kiko ta e motivashon, pakiko nan ta asina seksualmente aktivo. Sembra ta hasi sondeo pa wak kiko ta e faktornan ku ta pone nan yega asina leu i ku esaki Nan ta bin ku un plan di akshon pa asina nan determiná unda e informashon tin ku bai pa e yega na e hóbennan. E sondeo tambe a saka afó ku durante e último djes añanan e periodo di karnaval ta e periodo ku e hóbennan ta hopi mas seksualmente aktivo. Durante e periodo di karnaval ta e periodo ku nos ta ripará den ultimo dies añanan aki ta e periodo mas halto kaminda hóbennan ta hopi mas seksualmente aktivo. E komportashon seksual ta hopi mas bibo, si mi por bis'é asina akinan. I nos ta wak tambe den e resultadonan, den e estadístikanan ku nos tin ku tur añanan den lunanan di òktober, novèmber i te asta tin ora desèmber. E kantidat di babynan di mamanan hoben ta nase, e mayoria ta nase den temporada einan. Pero kiko ta pone nos hobennan aktua asina? Mayornan hopi biaha ta traha, esei tambe ta nos ta wak for di resultadonan ku nos ta hasi sondeo. Hopi biaha mayornan ta traha den parti na anochi, esunnan ku ta traha den parti di di hotel, den restaurant. Ya, ta mas fácil pa e muchanan por sali for di cas. Dus segun e sondeo di sembra, nos hobennan ta wordo influencia dor di trepmento, droga, alcohol, musica y baile sugestivo y ta wordo bisa cu ta durante temporada di carnaval e influencia ta bira mas fuerte. Hmm. Ban pa un break comercial. Nos a wak ku embaraso hubenil ta un fenómeno ku ta afektá rònt di mundu i tambe nos isla. Ta wordo bisá ku karnaval ta e periodo unda ku nos hóbennan ta hopi mas aktivo seksualmente i un di e motibunan ku a ser menshoná. Ta influencianan externo, manera trepmento, uso di droga y alcohol, musica y baile sugestivo, y tambe e cantidad di tempo cu e hobennan aki ta nan so ora cu nan mayornan ta trahando. Un di motibonan tambe cu ta bin mas padilanti ta e embaraso cu ta wordo ya dor bo influencia di alcohol y droga. Esaki nos ta mira ultimo dos aña cu ta bin mas padilanti. Esaki ta bin vooral e periodo di carnaval tin e cantidad mas halto. Tambe durante e periodo di campamento, pero e periodo di carnaval ta unda cu nos ta topa mas e casonan aki. Hóbennan ku nos ta haña ta hóbennan ku ora ku nan haña yu, nan no sa ken ta e tata dje baby, pasobra nan ta asina bou di influensia ku nan no sa ken ken ta e tata di e baby. Nan no sa mes ku kuantu nan tene relashon, kuantu partner, kuantu kuantu biaha nan a hasi ele, pero lokual ku si tin ku nos ta haña padilanti ta ku nan ta trese, pasobra ora ku bo no sa ken ta e tata di e baby, nan ta laga hasi un tèst, anto nos haña kasonan unda ku hóbennan a trese mucha hòmbernan padilanti. Ku nan a tene relashon pero nan no tabata e tata dje baby. I pe e ora ei nan no ta kòrda ken mas nan a tene relashon i ken ta e tata dje baby. Oke, ku karnaval tin mal influensia ariba e hóbennan, wèl mi tin ku bisa mi no ta kere esei. Pakiko? Pasobra no lubidá, Tur kos ta sali fi kas. Bo ta kuminsá na kas, na bo mayornan, tur eseinan, eseinan esnan personanan ku eigentlik ta lanta nan yunan manera ku nan ta kere ku ta e mihor manera. Karnaval no ta eksistí djawo, karnaval di masha hopi aña kaba mi ta kere di di eksistensia. Den mi tambe a partisipá komo mucha den loke ta trata karnaval i mi tin ku bisa ku ami mes di tempu ei e mayornan di mi ta ta Pone regla na kas kaminda ku si bo no a hasi bo tarea, si bo no a kumpli ku sierto kosnan ku ta wòrdu pidí, bo no ta bai. Esei mi ta kere ta ta algu hopi, hopi bon pasobra e ya bo mesa bo ta tende di bo mayornan. Nos tin un otro diferensia, antes e mayornan no ta ta traha, dus e mamanan ta keda kas kuida e yunan. Awendia e situashon ta hasi ku tur e mayornan ta traha. Asina mi ta kere ku e. Esei no ta impidí o stroba e mayor di guia su yunan riba e manera e mihó kaminda. Si mi koe mi mes mi tin un tres yu, mi tin un kas, mi tin un trabou, mi tin sak komo e organisashon ku mi ta dirigí i mi por bisa ku kada kos ta haya su ora, sa kaminda kada un tin su tempu. Mi yunan ta tin debido atenshon. Mi ta tin regla pa nan i eksigensia pa nan pa loke ta trata nan estudio, nan komportashon durante karnaval. I awendia mi por bisa ta tres muchanan ku ya nan ta mucha mas nan ta grandi, dos ta studia na Hulanda, un ta kinan. Anto mi di nan di keha. Puntuashon tur kos na skol ta ta perfekto den nan temporada. Mi ta kere ser un eksigensia mirando ku ami ta un hende ku ta ta asina drùk foral den e periodo di karnaval. Asina mes mi ta tira bista riba tur kos di nan pasobra mi no kier pa nada bai firman. Pasobra si ami ta tuma enkargo di ful un karnaval ariba mi, mi no mester deskuidá e muchanan. Awendia nan ta ègt kontento ku e manera ku nan ta bayendo. Fuera di esei mi ta bisa ora bo kohe karnaval ta eventonan ku tin manera ya pa wikènt bo bai un rato bo ta diferente evento. Bo kohe un kampamento ta cosa ku ta dura un siman, anto einan bo ta mira un diferensia kompleto. Ke men awor kon bo ta bisa awor ku karnaval tin un mal influensia? Mi ta kere e muchanan aki gewoonweg no mester pensa ku karnaval a yega ya pan have fun mas hasi nos mag di hasi tur kos. No, bo no mag di hasi tur kos. Bo mester sa kiko bo mag i te unda bo por. Si mi mester bisa bèrdat ora bo wak e bon ya. Si si ami tambe ta ta den e parti kaminda mi ta bisa ya karnaval ta tur kos ento laga mi muchanan have have fun i hasi loke nan ke. Lo ta hopi nieto mi tin pero mi no tin niun dus mi no ta wela ainda. Dus mi ta kere ku esei ta djis pa bisa boso ku no ta kuestion ku nan no por sino nan ta tin nan mester kumpli ku nan loke ta poni pa nan hasi nan meta i despues Be my guest. Na momento ku nos konstatá un problema serka un hóben, hopi biaha e orígen ta diferente pa kada hóben. No ta tur hóben ta usa droga òf alkohòl pa e mesun motibu. Kada hende tin un motibu personal. Kisas e por ta un problema den nan niñes, den nan hubentut, un edat mas abou. Nos ta mira ku hopi biaha e problema ta bai bèk na e opvoeding ku e hende a haya na su kas, e kriansa, manera kon e mayornan a lanta e persona aki. tin hopi influensia riba su futuro, dus den su hubentut tin hopi influensianan ku ta sali ku ta entre otro usamentu di alkohòl, droga, adikshon, ku si nos wak bèk na tur e hendenan ku nos a yegi trata òf analisá akinan bo ta bo ta mira práktikamente un problema den e seno familiar, un problema den hogar, kisas e por tabata un abuso seksual por ehèmpel, e por ta un trauma, e por ta un divorsio di di mayornan, tin kasonan di personanan ku nan mayornan a fayesé na un edat hopi yòn, dus ku e persona ta ta na un edat hopi yòn. Dus tin diferente motibo, tin diferente triggersnan ku no a wòrdu tratá si ku e persona aki, no a wòrdu konsultá kuné pa buska un solushon i esakinan a bin bèk den su hubentut òf den su adolesensia i ku a hiba e persona aki na adikshon òf uso di droga òf alkohòl. Serio? Dus kier men ku no ta solamente músika, kantikanan ku mensahe sugestivo, droga alkohòl òf karnaval e triggers di embaraso hubenil? Hopi biaha tambe e kousa ku nan ta bisa dikon nan a haña nan òf kiko a pasa ku nan por a sali na estado e por bin tin diferente faktornan ku ta hunga ròl. E por bin ban bisa ku por ta nan tin un gai. E gai ta bis'el, Mi ta stima bo hopi, mi kier pa bo bai ku mi tene relashon. Anto bra nan no ta pensa ora riba e parti di e uso di protekshon. Anto ku ta hasi ku por ta nan ta den nan temporada ku por ta nan por haña yu, anto ora e e parti di di sal na estado dus e ta pega. Tambe bo por haña e parti ku. Hóbennan ta awor abusá dor di por ta un padrastro òf un otro persona den famia, anto ora ku dor di e tene e relashon e parti di abuso, nan ta sali na estado ora tambe na un edat hopi yòn. Tambe tin algun kousa ku hopi hóben mucha muhénan dor di falta di e amor, kariño na kas ta hasi e ora ku Ya, nan ta bai busk'el e ora i seka gainan òf personanan adulto, hende hòmbernan e por ta e parti por ta un sugar daddy òf un sugar mommy ku ta hasi e ora ku nan ta bai tene relashon pasobra nan ta buska e parti di afekto, amor, kariño anto esei nan ta pensa e ora i dor di Bai ku un persona asina aki nan ta haña nan mes e ora di konfrontá ku embaraso hubenil. Apesar di tur e informashon, e kousa prinsipal ta ku hopi hende, hobennan muhé, ta sali na estado ta ku hopi muchanan muhé ta insigur di nan mes i e ta hopi about peer pressure ku bijvoorbeeld nan ta sinti ku nan ta stima e persona aki i nan ta hopi yòn anto nan ta pensa ku Si mi no kier pa e persona aki bai laga mi, anto asina ku si, si mi dun'el lokual e persona aki kier, apesar ku mi pens mi haña sa hopi informashon kaba, apesar ku mi sa lokual por pasa, tòg mi no kier pa e persona aki bai laga mi. Dus asina mi ta haña ku nan ta preferá di, bo sa, duna e persona aki lokual e kier sin pensa promé kiko por pasa ami, kiko kiko ta e konsekuensianan ku por pasa despues ku. Esei pasa. Kuantu aña bo tin? Diesnuebe. Kuantu luna bo tin na stado? Seis. Bo a plania bo embaraso? No. Bo tin gai? Si. E ta e tata di bo yu? Si. Promé ku bo a sali na stado, bo tabata sa di usa protekshon manera kondòm òf de pil? Si. Mi mag di haña sa dikon bo no a usa protekshon? Gewoon mi no a pens'é. Ora bo haña sa ku bo ta na stado, kiko bo a pensa? Kon bo a sinti? Na promé instante un tiki malu, pero despues bo ta kustumbrá na dje. Bo a pensa Kon bo ta bai kuida e baby? Esei ta pasa dor e momento despues ku e lunanan ta pasando. Bo ta bayendo skol? Si. Kua skol bo ta bai? Avon Havo. Bo ta trahando? Si, mi ta traha. I bo, kon bo ta bezig ta handle bo studionan entre trabou i bo studio i bo embaraso? E ta fácil? E ta duro? Ya, e ta un tiki duro, paso bo ta gabi traha, bo tin ku purba rust un tiki òf hasi bo huiswerk, anto despues bai skol di biaha, dus bo ta keda hopi kansá. Ken ta bai take care di e gastunan di e baby? Mi ta purba hasiele huntu dus. Ami ku e tata di yu. Boso dos ta trahando aktualmente e ora? Si. Ku ken bo ta bibando aktualmente? Mi ta bibando ku mi mayor. I ora e baby nase? Tambe. Mi ta keda biba ku nan. I bo gai? Ta bin biba ku mi. Dus boso e abo ku bo pareha i e baby ta bai biba huntu den e kas ku bo mayornan? Si. Bo gai e ta bai skol? No. E tin pensá di bai skol bèk? Esei si mi no sa. Keaton, Papia keda kla na ofisina. Kampion, mi ta saliendo pa wak bo gana. Pura papi! Bon bini bek na Switch. Awe nos ta presentando e prome parti di embaraso hubenil. Diferente instancianan a duna nan opinion di e causanan responsabel di e fenomeno di embaraso hubenil riba nos isla. Embaraso hubenil ta hopi mas cu djis trece un bida na mundu manera hopi ta wak e. Ora bo ta bou di influencia di alcohol, kico ta pasa ta no solamente e por tin consecuencia pa bo curpa como un hoben, pero tambe si bo sali na estado e por tin consecuencia pa e baby. Un dje consecuencianan ta cu e baby por nace cu defecto fisico, dus nos por bisa den e parti kinanan di alcohol, alcohol syndroom nos por papia di djele. Mi ta, mi nos tin voorbeeldennan den forma di popchi unda cu nos ta mustra esakinan den hobennan, vooral nos ta duna nos charlanan pa duna un hempel con un baby por nace ora cu bo ta bou di influencia di alcohol of ora bo ta bou di influencia di droga. Di droga e por tin efectonan, efecto defecto fisico, pero tambe e por duna bo problema cu, ya, problema cu celebro, unda cu ora cu e momento yega di wat betreft inteligencia bo ta keda, bo ta mira, of desaroyo, bo ta mira mucha ta keda atras den den su desaroyo. Locual cu nos ta mira den praktijk tambe y kico mi ta trece y mi ta haci hopi enfasis ta riba e cinco terenonan aki cu nos ta topa cu nel. E cinco terenonan ta aki ta ora cu e hoben laga nos bisa dos tres siman pasa cu ora cu e ya nan tin e baby y nan ta den e situacion hopi di di nos hobennan ta haya of ta cay Ya, problema social, problema emocional. Social y emocional ta bay hunto. Pakico? Pasobra na momento cu nan ta mira cu nan no por e situacion an, nan ta cuminsa bay of verwaarloze baby of kindermishandeling. Nos no ta haya hopi hopi caso di kindermishandeling, pero si nos ta haya casonan di verwaarlozing. Verwaarlozing, zeker min cu ora bo no ta cuida e baby bon, bo ta laga e baby cu pampers henter dia sushi, of bo ta laga e baby yora henter dia, bo ta salta voeding, un baby mester come cada tres ora y bo ta bisa ok, awo el a caba caba el a caba di come, anto trobe e tin cu come. Dus kico ta pasa ta cu e ora enanan bo ta bay salta voeding, anto esey tin consecuencia pa e baby. Consecuencia ta cu e baby por bira malo, su sucu ta baha, e baby por droog uit, nos yama uitdroging, bo ta haña ke ta bay den hospital y un ora cu nan droog uit, si bo no dan tempo e baby por muri. Ora ey bo ta haña ke hoben ta bisa nos mi no por ke situacion mas pasobra e ta hopi pisa, e ta un responsabilidad grandi, e ora bo ta haña cu nan por cay den emocional. Nos ta ripara esaki ta manera cu nan wak nos yega ya caba nan ta cuminsa yora. Pasobra ken a manda mi? Mi no por kome, mi por drumi drechi, mi tin ku lanta mainta trempran, tempu naya mi ta ta slap uit i mi sa ku hopi hoben wikènt ta ta slap uit te djes unor dje dos or, ora bo tin un baby esaki. no t'ei mas, i mi ta hasi hopi énfasis riba e parti ki nan ya kaba, e ta kuminsá fe sinkor i mainta i asina ke ta bai e holoshi ta bai full. I semper mi ta bisa e ta bintikuater shete pasobra bo ta vooral si e ta un baby resien nasí, Bo ta konstantemente bezig ku e baby. Ora muchanan ta yega kinan na hospital, por ta na mita wak nan kaba na verloskamer, pasobra nan no ta haya nan yu ainda, pero nan ta bin kinan pa nan di komplikashonnan. Por ta nan ta haya vroegtijdige weeën, of nan tin un infekshon, of nan tin otro problema ku nan of ku nan baby. I hopi biaha ora mi ta papia ku nan, mi ta haya sa ku eigenlijk te laat nan ta haya sa ku nan ta na estado. Por ta despues di kuater òf sinku luna ku nan ta haya sa ku ya nan ta na estado. I esei ta kier min ku ful e temporada, eigenlijk e temporada kritiko, pasobra te tres luna nos ta bisa esei ta temporada kritiko, nan no ta haya un ayudo. Nan por hasi nada, nan no ta tuma nan vitamina ku nan nesesario. Nan no por bai un partera of un un ginecoloog pa controla con e ta bai cu nan foetus y cu nan mes. Dus ora nan ta asina laat, por ta nan ta yega cu complicacionnan caba y bin interna na verloskamer. E ta per geval, laga mi pone asina kinan, pasobra e cual ta e policy, e muchanan cu ta sali na estado, nos ta wak per geval. Laga mi kuminsá di e muchanan di edat un tiki mas haltu, pasobra bo tin muchanan di diesshete, diesocho aña den bo skolnan. Diesocho aña bo sali na estado, bo tuma e desishon di bin traha un beibi. E momento ku bo tuma e desishon ei, nos di skol ta bisa bo sa, bo ta un hende grandi, tin skol, tin e skol pa adulto. Dus nos ta bisa, bai e ora bo ke sigui ku bo estudio, bai skol pa adulto ku ta un. Avond, avondleergangen, ja. Si nos bai un tiki mas abou, nos a yega di sosodé den skolnan di skola ku muchanan mas yòn a yega i sali na estado, dieskuater, diesinku aña. E ta un mucha, el a tuma e desishon di sali na estado pasobra mirando awendia un mucha di dieskuater aña sa Tur e konsekuensianan e sa, i nada mas e no tabata sa di abstené, laga mi pone asina kinan. Un mucha asina ei, nos ta papia ku e mayor, skol ta papia ku e mayor, e ta bai kas, bo por bisa un manier van zwangerschapsverlof, i despues e por drenta skol di skoa bèk pa e por sigui su estudio. Experiencia cu nos tin ta cu e par di bianan cu SCOA a experiencia esaki di muchanan yong, e duele ta cu e muchanan no ta bin scol bek mas. P'esey ta hopi importante pa educa nos muchanan y siña nan tambe no solamente abstene pero e ora bo tuma un decision ki consecuencia e por tin. I si bo tuma un desishon, ku ki responsabilidat bo tum'é pa ku bo mes? So, e tristu ta bèrdat ku e muchanan ei no ta bin skol, ma nan ta bin un ratu, pero despues nan ta nan ta nan ta stòp di bai skol. No, bo ta bai haña bo beibi, bo ta bin bèk. Nan no ta kita bo for skol. Bo ta bin bèk. Anto esei ta bira e difísil pa e pa e e e mama hóben ei di dieskuater, diesinku aña. Pasobra e mester deal wak ora un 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 mama dieskuater diesinku aña bo hormonesnan mes no a kabe di desaroyá bo mes ta bezig ta desaroyá korporalmente i mentalmente anto bo mester bai deal ku un kos asina grandi di duna lus na un ser humano e ta e ta difísil pa bo deal kuné anto e ora ei pa bo pidele pa bo dun'é kariño amor pero besides that ainda tambe Bai hasi, bai ta responsabel pa bo estudio. Da ga pone na hulandes, het is een kind. Een kind dat een kind krijgt. As you can see, we have a big epidemic of growth of kids on our island. Each carnival year comes and goes by, you see a, a new herd of new babies coming in. And you know, it's coming from young kids who are babies themselves, 14 years old, 15 years old. These are children. What do they know about raising a child? And this, that may lead to um, abortions. And you know, it's, it's, a, it's a sad thing to see a young 14 year old walking with a baby, you know, and she's a baby herself. Ami komo mama di un baby di kuater luna ta pensa ku no ta un bon idea pa un mucha ku sali na stado sigui bai skol durante su embaraso. E motibu ta ku durante nuebe luna di embaraso, e kurpa ta konfrontá su mes ku kambionan físiko i emoshonal. E mucha mes lo ripará ku su nivel di energia lo ta hopi abou durante e promé lunanan, i asina ku embaraso avansá, e lo wak kon su mente mes lo wander off kada biaha pa pensa riba su baby i e kambionan ku el a kuminsá konfrontá kaba na nivel sosial. Su selebro ta traha mas slow pa asina prevení ku e futuro mama haya stres. Tambe e lo kuminsá lubida kos, e lo por haya soño bários biaha pa dia dor ku e no por drumi bon anochi, dor ku e tin ku bai baño konstantemente. E futuro mama mester kome kada tres ora. Tur esaki lo hasi e difísil pa e por konsentrá na skol. Keaton, papia keda kla na ofisina. Kampion, e saliendo pa wak bo gana. Pura papi! Apesar di tur e informashonnan ku tin pa ku e prevenshon pa embaraso hubenil, hopi hóben ku ta sali na estado lamentablemente ta stòp di bai skol pasobra nan tin ku apa nan yu òf nan tin ku traha pa kria nan yu. Anto ya, e ta un kaso lamentabel pa hopi hóben ku nan ta laga nan edukashon atras pabia ku nan a sali na estado. Embaraso ta un etapa hopi bunita si bo ta prepara p'e. Pero si bo ta studiante ainda, sin ayudo finansiero, e por ta hopi frustrante i ta e baby por sufri e konsekuensianan, konsekuensianan ku tambe ful e komunidat lo karga kuné. E ta bon pa kada un di nos ta konsiente ku nos tur ta karga e konsekuensianan di un embaraso hubenil. Sinembargo, tòg ta bon pa ilustrá en general kiko e gastonan ta di un muhé na estado segun informashon di AZB. AZB ta nos seguro médiko general i komo tal e ta enkargá pa kumpra kuido médiko pa su aseguradonan. Bou di e kuido médiko ta kai tambe e kuido i guia di un partera durante e periodo di sero pa dies luna ku embaraso por dura. Esaki kier men ku AZB mester kumpra e kuido médiko pa su asegurado ku ta na stado i komo tal tin kontrato entre AZB i e parteranan. Tambe mester pensa riba tratamentonan médiko spesialisá den kaso ku un muhé na estado haña komplikashon i òf un otro malesa. Pero laga nos enfoká riba e gastonan òf eigenlik bisa e preis ku AZB ta paga pa kada parto normal. Pa e pakete di kuido i guia di un partera, kier men for di e promé konsulta te ku despues di parto, AZB ta paga entre 1557 florin te ku 1947 florin. E preis ku ta paga tin di haber ku kada hende muhé ta diferente i naturalesa ta disidí ki ora e baby ta nase, pero nunka e suma ku AZB ta paga pa e kuido i guia via un partera ta surpasá e suma di 1947 florin. Banda di e suma aki pa e pakete di kuido serka e partera, bo ta haña tambe ku AZB ta kubri e gastonan di por ehèmpel echos via un spesialista, kasi 144 florin pa kada echo, laboratorio, remedinan i hospital. Ariba e gastonan di un partera, AZB ta paga tambe e dianan ku e hende muhé a keda den hospital. Den kaso di un parto normal, AZB ta paga hospital pa un estadia entre un pa tres dia, entre mil pa 1500 florin. Pero no ta tur embaraso òf parto ta bai bon, i tin ora e partera mester referí e hende muhé òf futuro mama hóben pa un ginekoloog. Den e kasonan ei ta papia di un embaraso òf parto kompliká ku ta wòrdu guiá dor di e speshalista. AZV ta hasi un distinshon entre un parto natural, kier men parto vaginal, i haña yu pa medio di un sesárea, kier men haña yu via operashon. Kina nos ta ilustrá den e tabèl un ehèmpel di e gastunan di un speshalista den kaso di un embaraso ku ta terminá den un parto natural. Den e kolom na man robes bo ta wak e suma mínimo ku ta paga pa e konsulta òf tèst i den e kolom na man drechi bo ta wak e suma máksimo ku ta paga. Den kaso di un embaraso ku ta terminá den un parto kompliká, AZB ta paga e suma di 2000 florin òf mas na e ginekoloog. Kinan, tambe e preis tin di aber no solamente ku ki ora e hende muhé ta haña su yu, pero tambe ku ki ora e ginekoloog ta wordo yamá. Por ehèmpel, si e ginekoloog a wordo yamá durante oranan di ofisina den dia òf si el a wordo yamá durante oranan lat den anochi. E faktornan aki ta influensiá e preis, pero no ta surpasá loke tin palabrá komo espasio dentro di e presupuesto segun kontrato ku AZB. Tanten ku un hóben kai bou di e guia di un partera, por bisa ku e gastunan ta kai tentativamente dentro di e normanan, pero mayoria biaha e gastunan por bira mas haltu dor ku pa motibu di nan edat hóben i dus falta di desaroyo di nan kurpa, esaki por resultá den un baby prematuro. Un baby prematuro ta rekerí mas kuido, por ehèmpel kuido den kuveus. E gastunan den un kaso asina por kore entre 2500 florin pa 20.000 florin. Esaki ta sin konta riba kasonan na unda e mama i òf e baby tin mas komplikashon i unda ta rekerí un prolongashon di nan kuido médiko den eksterior. Tur esei tambe ta wordo pagá for di nos fondo AZV. Un kompania di ocho trahador ta paga ongeveer 40.000 florin pa aña. E kompania ta paga un total di 8.9% i e trahador ta paga 2.6% di su salario. Ora bo a sali na stado, kon bo a sinti bo? Kiko a pasa bo kabes? Kon bo tabata sinti bo? Wel, den prome instante, eigenlijk e ta algo planea. E ta planea? No planea, pero nos ta kier un baby. Nos ta echt kier un, so nos ta sinti ku nos ta yong, anto ya, nos ta sinti ku nos tabata kla p'e, òf nos ta kla p'e. E tabata un tiki difísil promé, pasobra mi mayornan tabata hopi streng i hopi duru. Dus, ora ku mi a sali na estado, ora ku mi tabata sa, mi tabatin hopi miedu di bisa mi mayornan. Mi no bai bisa nan, mi a bisa otro hende, ya dor di otro hendenan haña sa. Ya nan a rabia ku mi promé instante, pero tòg despues nan a kalma. I ya, mi a sinti mi felis, mi ègt tabata kier un yu. Mi ta ègt love kids, mi ta ègt stima mucha masha masha hopi mes. Anto, ya, pa mi tabata algu hopi speshal i nèchi i bunita. Dikon boso a tabata kier un baby apesar ku boso tabata studiante ainda i no tabata independiente finansieramente? Wel, ya, nos, nos ta sinti ku nos ta yong. Ya, nos ta kere nos yu yong, so nos ta ègt kere mas despues. Mi no sa kon nos ta kere un yu. Abo ta traha? Wel, ami no ta trahando. Tabata kon algu chikito, pero mas tòg. Ami no ta trahando, awor mi gai ta trahando. Dus promé nos ta e ta hopi difícil pasobra nos niun di dos no ta traha. E ta ta kon bai e ta hunga futbòl dor di futbòl e ta haya algu anto esei ta tòg tabata yuda. Pero ya awokinan dor ku e ta trahando esei ta yuda awokinan i ami tambe ta pending pa bai traha te ainda. Ken ta kubri ku e mayoria di e gastunan di e baby? Wèl e mayoria gastunan mi gai ta kubri nan. Te awokinan prome mi mayornan tabata yuda mi un tiki, pero e awokinan ku nos nos ta tòg e ta trahando e ta esun ku ta handle esei mas awokinan. Unda boso ta bibando awor aki ku e baby? Wel, awor aki nan nos ta bibando na mi mayornan su kas, mi mama ku mi tata. Bosonan ta bayendo skol? Wel, ami no ta bayendo skol. I mi lei tampoko no ta bayendo skol. Dikon? Ami no ta bayendo skol mas. Mi tabata bai, mi ta na estado, mi ta bayendo EBI. Pero despues ku mi a kaba haya yu, mi a stòp di bai skol pasobra miho mi no kier ta leu di mi yu. Pa mi, mi no, mi sa ku mi mama lo keda wak p'e, pero tòg mi no, mi ta sinti ku mi mester ta serka di mi yu. Mi ègt kier ta serka di dje i p'esei mi a disidí manera stòp di bai skol pa okinan, pero den. Mi ta kere lo mi sigui si despues. Dikon bo no ta bayendo skol? Mi no ta bayendo skol pasobra ya mi buska un trabou pa mi kria mi yu. Nos ta konsiente di dus ku nos tin ku bai skol, kaba nos estudio pa despues nos haña un bon trabou. Pa e por wak e bon ehèmpel di su mami su tata i bisa mi, hey, mi tin ku bai skol promé, kaba mi estudio pa despues mi sigui bai dilanti. Pasobra sin un estudio di bèrdat, bèrdat lo bo no yega leu. I ya, nos lo plant'é di manera ku debe ser un bon ehèmpel, den un bon harmonia, den un famia felis. Anto ya. Ki tempu un mucha ta kuminsá bira kurioso tokante su kurpa? Nos sa ku un hende, un mucha tambe, ta un ser seksual. Tin bia ta un tiki difísil pa mayor aseptá esei, pero si bo wak un beibi hopi chikitu, bo ta ripará ku for di chikitu e ta interesá den su kurpa. E ta kurioso, e ta mishi hopi ora di kambia su pampers òf ora di bañ'é, e ta mishi ku su mes. Nos sa ku un mucha muhé, por ehèmpel, ta deskubrí su parti privá Mas o ménos entre nuebe pa diesun luna. Un mucha hòmber ta kuminsá mas trempan, fe shete pa nuebe luna bo por bisa ku un mucha hòmber ta deskubrí su parti privá. Esei ke men ku for di e ora ei kaba, for di hopi chikitu, tin e kuriosidat di di anto nan ta sinti tambe ku dor di mishi ku nan mes nan ta haña un sintimentu suave, dushi. Anto esei ta algo hopi normal e no nos no mester laga e mucha sinti bèrgwensa pa esei, nos no mester pensa ku un hende a mishi kuné p'esei e ta mishi ku su parti privá, no e ta algo ku ta den naturalesa. Laga nos kombersá un rato tokante di seksualidat. Manera nos sa hopi biaha e tópiko aki ta un tópiko ku ta pone hende den tenshon, sinti un tiki inkomodo i hopi biaha e tin di aber ku e manera kon nos mes a lanta i kon nos mes ta sinti tokante di seksualidat òf sèks eigentlik. Anto seksualidat ta djis e promé tres lèternan ta sèks, pero seksualidat ta muchu mas ku djis e akto seksual. Nos tin ku sa ku seksualidat ta enserá tur loke tin di aber ku e kurpa di hende i su sintimentunan. Ke men for di nasementu te na morto nos ta. Sernan seksual i p'esei nos ta pasa den fasenan durante ful nos bida, pasa den eksperensianan ku tin di aber ku nos kurpa i nos seksuali nos sintimentunan. Anto tur esei ta kai bou di e kapa di seksualidat. Nos por parti seksualidat den tres aspekto. Nos por papia por ehèmpel di e aspekto relashonal, kaminda nos tin nos ta kon nos ta relashoná ku otro hende, kon nos ta relashoná ku e seksto e sekso opuesto, sorry, kon nos ta hasi ku por ehèmpel amistatnan, kon nos ta forma amistat. Nos por papia tambe di e aspekto emoshonal, kaminda nos ta papia di kon mi ta sinti mi mes den mi kurpa. Kon mi ta sinti, por ehèmpel, di ta un mucha muhé òf di ta un mucha hòmber. Pero nos por papia tambe di e aspekto físiko, ku ta kresementu, higiena di kurpa, kambionan di kurpa ku ta tuma lugá i tambe e akto seksual, embaraso, etcetera. We as teenagers we lose that trust factor between our parents that we we are not we are afraid to talk to our parents basically on what issues there are to talk about especially with sex because today the talking to your parents about sex is like a taboo kind of um, topic and the parents are afraid to talk to the, the young kids about this this about sex and i believe that you know they should start they should acknowledge that you have a child a, ch a child who is growing up become a young lady and a young man you should tell them about these things. Don't wait, maybe, okay, the school is going to teach them this. Maybe the school is teaching them that, but they're not listening to the teachers. And that's the other problem we also have in our society is that today in our society, the parents believe that the school is teaching these things to the students, the, the students, that the students will listen to the, the teachers who are teaching this thing, and it's not true. Mi tabata un mucha ku un mucha, ku diesinku aña i mi krese ainda. Den mi kurpa un mucha ta kresiendo den mi. Nos ta kinan, dos mucha ta yora, i niun ta skucha, mi yu, niun ta skucha. Oké, keda bo trankil awor, mi ta pone mi bukinan na un banda. Mi sa, no tin tempu pa siña mas awor. Muchu trempan mi siña di bida, sin embargo mi siña nada di amor. Kon mi por siña bo algu ku mi no sa? Pa bo mi tin un lès, algu pa siña bo bon. Renunsiá na plasernan temporal pa kuida i protehá bo hubentut, pasobra solamente bo mes ta e tesoro berdadero. I pa mi mes un orashon, pa mi haña den mi adolesensia e sabiduria pa kria bo fuerte i korektamente, pa mi bira pronto un muher. Pa asina bo ta e úniko mucha. I'm a person I believe that every child is a gift from God and you know you should even though it's an untimed um untimed period that you're not expecting this to happen to you as a teenager but you have to acknowledge that you did made a mistake and you have to acknowledge that you have a person coming in your life and you should be able to treat that person with all the love and care that you can give that child. Si bo ta mira e buki bo bo ta keda hopi hopi sorprendí. So entre otro den bukinan tin un buki pa mucha muhé apart i pa mucha hòmber apart. Anto entre otro e parti genital di mucha muhé i di mucha hòmber tin un lista di palabranan vulgar kon e parti genital bo ta yam'é. Ke men kiko bo ta ofresé na hóbennan? Nos ta sostené mayornan den eduká nan yunan, pero e ta gran parti un responsabilidat di mayornan. Dus e pensamentu ku. Skol no ta duna informashon sufisiente i ta p'esei ta kulpa skol? No! Nos ta haña tambe hopi krítika di mayornan i tambe personanan ifonan, dus por bisa personanan pafó di Aruba òf den e komunidat ku ta kritiká telefòn pa hubentut dor ku nan ta pensa dor ku Ansi nan ta wòrdu ku solamente ku e derecho di muchanan òf nan ta riba solamente e derecho di muchanan, pero esaki no ta bèrdat. Nos ta wak e parti di derecho hopi, dus e ta algu ku nos ta hopi stèrk kuné. Loke edukashon seksual ku nos siña na skol ta pa kome don't have sex, kome anto e konsekuensianan ku bo por keda na estado, ku bo por haya malesa, ku yinko, pero bo sa loke pa nan ta keda bisa lo malo lo malo, pero nan no ta ègt komprondé ku anos manera teenager ta manera haya gana. E meta di e Komishon di Embaraso Hubenil Sembra ku ta konsistí di diesdos instansia, na promé lugá ta pa traha huntu na e prevenshon di embaraso hubenil, na di dos lugá, ta fungi komo un guia na e mayornan hóben i e famia. Awe den e promé parti di embaraso hubenil, nos a presentá algun di e konsekuensianan. Den e di dos parti nos lo presentá e orígen i e manera pa nos tur yuda prevení e fenómeno aki. Sembra ta bisa. Un biaha bo ta hóben, disfrutá di bo hubentut, tuma e mihó desishonnan i promé bo aktua, stòp i pensa promé ki konsekuensianan e akshon lo trese pa bo ku lo kambia ful bo bida. Stima bo mes promé, stima bo kurpa, no tin miedu di bisa no i si bo ta seksualmente aktivo, usa protekshon.